Алатай гьафтедин киш юкъуз 13 лагьай февралдиз райондин хуьрерин тешкилатра михьивилер тунин, зирзибилар кӀватӀунин ва аваданламишунин субботник кьиле фена. Михьивилер авунин гьерекатра райондин хуьрерин администрацийрин къуллугъчийри, культурадинни образованидин хилен работникри, республикадин ва федерациядин дережадин къуллугърин векилри ва школьникри иштиракна. Субботникрин гьерекатрин нетижада са шумуд ихтияр авачир къайдаяр чӀурзавай къуртар кӀватӀна вахчунва. Куьгьне кьурай тар, кул-кус акъудна гадарна. Сквера ва паркара михьивилин серенжемар тухвана къайда тунва. Субботникдин серенжемрик кваз районда кардик квай зирзибил кӀватӀзавай полигондални михьивилерин гьерекатар кьиле фена. Малум тирвал, алай вахтунда инал 15 агъзур тонн зирзибил чара ийидай мусоросортировочный комплекс кардик кутунин сифтегьан гьерекатарни кьиле физва. Анал чи съёмочный группани хьана. Гьуьрметлу юлдашар, ингье хъуьтӀуьн са варз гъиле аматӀани, гатфар мукьва хьанва, кьуьдни чаз ахьтин кӀевиз атанвач живер, тӀимил хьанва, гьакӀ хьана килигна чна гатфарихъ, гатфар къаршиламишни кӀанда михьи тӀебиатдихъ галаз, михьи шартӀарихъ галаз. ГьакӀ хьайила, районда къе администрациядин, вири структурный подразделенийрин работникар экъечӀна, и райондин кьилин полигон, зирзибил кӀватӀзавай, гьана михьивилер твазва. Исятда чи суьгьбетчини муниципальный райондин кьилин сад лагьай заместитель Оруджев Лацис Абидинович. Лацис Абидинович, гьикьван абур кӀвалахнава, экъечӀнава инсанар кӀвалахиз? Санлай кӀвалах гьикӀ кьиле физва, гьикӀ тешкил хьанва? Чухсагъул, Агьмед Адилович, суал гуна. Гьелбетда, къенин чи мярекат чна субботникдин, амма глава муниципальный райондин Нариман Шамсудиновича къанунвилихъ галаз кьилиз тухузвай. Ада и гьафтеда акъудна къарар, субботникар авун патал, михьивилер авун патал, и чи районда вичин къайдада жедайвал. Гьелбетда, михьивал чи башламишна чи чӀехи диде-бубайрилай, чи вири девирра авунвайди. Амма къенин михьивални гьахьтинди, гьуьрметлу юлдашар. Гьелбетда, квез аквазва, исятда чун авазва полигон территорияда, и чи Кьасумхуьруьн вири хуьрерай мусор хкизвайди иниз. Ахпа башламишна исятда даже Даркьушла, атӀа Кьвачар дереда, вири патарай, Эминхуьряй, Новая Макада, гьамни хкизва, вучиз лагьайтӀа Дербент сортировочный полигонда мусор кьабулзамач, гьакӀ амай чаз и чи полигон таз кӀанзава къайдада. Къайдада и субботник вучин себеб вуч я? И чна отводитнавай полигондиз са шумуд гектар чил, сеткадал агалнава, вири хкизва. Гьелбетда, чаз гьам вывозитьдай чка авач, Дербентдини кьабулзамач, лап четинвиле гьатнава, гьуьрметлу юлдашар. Ну, чаз ихьтин кӀанзава, ина къайда туна, ахпа исятда чи отводитнавай участокдал дезинфицирующий барьер лугьузва адаз. Гьам Минприродадин тӀалабунар я, ахпа инал чиз кӀанзава чаз районда сортировочный площадка. Чара ийидай, чара ийидай. Ахпа чаз фикир ава, гьуьрметлу юлдашар, гьанал ам эцигна, сортировать авун. Сортировать авун вуч лагьай гаф я? Бутылка, стекло кьилди, пакет кьилди, чар кьилди ва маса шей кьилди авуна хьиз, ахпа ам хьана, гьам дальше кьабулзавай инсанар ава, гьа чка чиз исятда гуьзгуь кьабулзава, чар кьабулзава. Исятда чи гзаф коммерческий структурайра гьабур, еке чи абуру ам кӀватӀиз хкузва, маса ужуз къиметдиз хьайитӀани, гьакӀ амай ихьтин кьабулдай ам ава. Идараяр ава, предпринимателар ава. Ахпа маса ихьтин амани. ГьакӀ амай къайда хьана кӀанда, михьивал хьана кӀанда. Чи къенин ам я, гьада гьазурвал аквазва чна. Пока чаз къвезва представителар Министерства природы, яд и полигондиз шанал абурун шикилар, чи дезинфицирующий барьер гьикӀ кьиле тухузватӀа, гьам ам ийида. Ахпа вири чи кӀвалахар чна гьазурзавайди я, къайда хьун, михьи хьун патал и чи площадкадал. Къенин юкъузни инал глава муниципального района Нариман Шамсудинович кьиле аваз еке чи коллективри, башламишна жилищно-коммунальное хозяйствода чи Касумкент сервис, Гъалиб Играмудинович кьиле аваз. Ахпа чи администрацияда глава муниципального образования Нариман Шамсудинович кьиле аваз, чи структураяр кьиле аваз, Кьасумхуьруьн сельское поселенияр, администрация структураяр, за лагьана, гила тӀварар кьадач, вири структураяр, ну, 40-50 кас кӀвалах. Чрез средства массовой информации Агьмед Адилович аваз, кьиле аваз, кьиле тухуз кӀвалах. Квез аквазва, гьуьрметлу юлдашар, и чна михьивал хуьн, къайда хуьн. Има са Гъалиб Играмудиновичан ам туш, михьивал туш, и вири чи халкьдин михьивал хьана кӀанда. Анал исятда строители чи эцигзава, амма кьвед-пуд югъ ганвайди гьада са объект эцигун патал. Чухсагъул Загир Абдулгагировичаз. Гьа гьанал Гули Закировича, гьанал кӀвалах кьиле тухузва. Уже къе чна башламишна кӀвалах анал объектдин куьтягь. Исятда строительный кӀвалахарни квез аквазва, анал арматура хьана, бетон хьана, гьа кӀвалахар ийизва. Гьелбетда, чун, гьуьрметлу юлдашар, чун сад хьанва къе. И чун 50-20 кас инал гьикьван алатӀани, генани къвезва инал, исятда маса структурайрини къвезва. И сад хьана, михьивал хьана, чи районда, хуьре, гьар са кӀвале, чи школа, образовательный учреждение, чухсагъул инал Гусейн Абидинович кьилиз, гьадан коллектив атанва, муькуь земельный, МЧС-дин, счётная палатадин, ахпа финансовый къуллугъза, ахпа ЖКХ-дин Виталий Грамдинович кьиле аваз, вири, вири кьиле аваз, квез аквазва гьакӀ ма, инал къе снимать авуна куьне. ГьакӀ ма чна михьивал хуьн, къайда хуьн, им къе лап лугьун чаз хъсан жедай, гьуьрметлу юлдашар. И михьивал еке тӀалабун я гьукуматдин. Квез аквазва Махачкъала къе квез элкъвенватӀа. Единый, амма оператор амач, мусор кӀватӀзамач, тарифар утвердитьнавач, гьабурун мукьвара исятда глава республикади Сергей Алимовича ганва указание, гьабурун до 1 марта жеда. Къайда жеда, вучиз лагьайтӀа гьукуматди чи Дагъустандин кьиле авай руководителар, райондин кьиле авай руководителар ихьтин дуьз инсанар, гьакӀ ма къайда жеда, михьивал жеда. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, и квез аквазва эхиримжи пуд-кьуд йисан къене гьихьтин михьивал хьанатӀа. Гъалиб Играмдиновича куьмек гзаф авайди. Гьадан коллективди, гьадан структуради. Ахпа чаз куьмекар ганвай инсанар ава, ну, Имам Зайнудинович, ахпа Бабаев Салман Магомедрасулович, гьабуру куьмекар авайди, гьабуру куьмек галаз чна чаз и михьивилер кьиле тухуз жедачир. Гьабур гьазур я генани куьмек гуз. Инал сортировочный вучиз эцигиз лагьайтӀа, чаз регьят я. Чаз инал чкинвал жедач, кьацӀайвал жедач. ГьакӀ ма зи тӀалабун я халкьдивай михьивал чна хуьн, михьивал ийизвай идарадиз, инсанриз. Чи аялар арабир экъечӀиз михьивал гьабуруни ийизва эхир, аквазва квез, еке старшеклассникар. ГьакӀ ма гьабур авур михьивал чна хуьн. Инал гзаф кьацӀурна. За квез авай лугьун, гьуьрметлу юлдашар, инал кьацӀурна кӀандач, чкинвал рекьер-къерехар авуна кӀандач, чи тӀебиат чкинрал дуьз туш. Гьам чахъ элкъвена, азарриз элкъвена хквезва. Гьавадихъ галаз, цихъ галаз, ина чна малди никӀедихъ галаз, аквазва инал чи тӀалабда мал-къаравай инсанривай, полигондал гьакӀа иеси галачиз ва маса чуьлдиз малар ахъаймир. Куьне куь малар инал гуьзгуьяр ала, инал мусор ала, анал ам ийизва, незва гьанлай гьакӀ шей хьайитӀани къацу вякь тӀитӀиз гьаналай мусордал физва. Гьам якни пака зиян я, гьам некни зиян я, гьакӀ ма гьабурухъ галазни еке тир чи ихтилатар жезва, Агьмед Адилович. ГьакӀ ма ихьтин тӀалабун ава зи халкьдиз, чи районэгьлийрай. Санлай кьулухъ чи районэгьлияр хъсан, вири халкь хъсан чи. Ну, только михьивални чна хуьн. Аквазва чи районда гьихьтин результатар аватӀа, гьикӀ зегьмет чӀугвазватӀа, гьикӀ программайра чна иштиракзаватӀа. Имни гьа са хер я программадин. Ийизва. ГьакӀ ма зи тӀалабун тир чи халкьдивай ам. Санлай лагь кван, къенин гьал гьикӀ аватӀа ЖКХ-дин, и михьивилер авун патахъай, гьихьтин четинвилер квел гьалзава, гьихьтин ксари, гьихьтин кӀвалахар ийизва чӀуру хуьруьн къене, нин кисайна. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Къенин юкъуз ина Лайс Сабинович лагьайвал чна общерайонный субботник авунва михьивилер патахъай. Михьивал, гьелбетда, чаз виридаз герек са кӀвалах я, михьивал авачир чкада берекат жедач, адалат жедач. Сагъламвал я михьивал. Сагъламвал я. Ахпа гьакӀ авайди я, и чна и башламишна Рычал-Су заводдилай, вот, мусорный свалка галай чка, чи райондин мусор чна вегьезвай чка, гьа чка михьиз кьве патай рекьин михьивилер ийида лагьана атанвайди. Гьелбетда, гьар ихьтин са кӀвалахда кьил кӀанзавайди я, гьар са кӀвалахда ам кӀанзавайди я, къенин юкъуз и чи администрация кьиле аваз, Нариман Шамсудинович кьиле аваз, ина Лайс Сабидинович кьиле аваз, и администрация работникар экъечӀнава вири управленийри, гьакӀ авайди я, чухсагъул виридаз. Има са чаз туш, са и территориядиз туш, гьарда вичи-вичиз ийизвай михьивал я. Ахпа ина авайвал лагьайтӀа, са тӀимил кьван эхиримжи вахтара ихьтин гьар жуьре ихьтин абур хьана республикада, кӀвалахар хьанва, ихьтин операторар амач, ахпа чаз кӀвалахдай ихьтин законди, къанунди ихьтин основанияр тӀимил хьанва гила, и йикъара Министерство природных ресурсди Дагъустандин кьве оператор определитьнава, Дербентда авай ихьтин Горсервис лугьудай компания хьанва, Махачкъала один лугьудай компания хьанва Махачкъалада. Гьабуру цӀинин йисуз, 21 лагьай йисуз, гьабур жеда операторар, чна гьабурухъ галаз кутӀунда договорар, жеда субподряд, кӀвалахда кӀвалахзавал. Гьелбетда, и чи са гъвечӀи полигонда инал и Кьасумхуьруьн кьилихъ галай вири зир-зибил гьакьзавач, но инал чара авунвайди я 5-6 гектар чил, инал эцигзава дезинфекционный ямани, инал цӀефцӀакь атана, са гьафте вилик атана геодезистар, геологар, проектировщикар Ставропольдай атана, авуна съёмкаяр, авуна ихьтин буренияр, чилин, гьавадин, ихьтин вири-вири замерар авуна хъфенавайди. ГьакӀ авайди чаз ихьтин къенлай кьулухъди чаз михьивал артух жеда. Еке тӀалабун я халкьариз и зир-зибил, атӀа яргъал алай туш, гьа рекьига 1 километр авайди, фена вичи ахъайна варар, вегьедай шей хьайитӀа, вегьена вичи дуьз къайдадиз, чӀехи шей яз хьайитӀа, алукьна-галукьна лагьана къаравулдиз алай, идарадиз обслуживаться чухьтин, ихьтин-ихьтин са зир-зибил гадариз кӀанзава лагьана тухвана вегьена кӀанда. Полигонда къведалди рекьин къерехриз чӀуриз, руквариз чӀуриз, строительный мусорар чӀуриз гьакӀ ийимир. Вучиз лагьайтӀа има са пакет хьиз туш, са чар хьиз туш ахчуз жедай. Целый са машинда ава, кирпич кьатӀар кӀан хьайи чкада ава, чӀирналди дуьз туш. Гьам чи чӀирдай чка определятьнавайди я, хабар кьадайди я, чна лугьуда абуруз, ваъ лугьузвай вопрос авай туш, вучиз лагьайтӀа гьа чукӀурай са цур хьайитӀани, чукӀурай са демек хьайитӀани, гьамани чӀирдай чка авайди. А так михьивал, в общем, гила, за гила къимет ганалди дуьз къвезвач, вучиз лагьайтӀа чи кӀвалахдиз куьне къимет гана кӀанда, халкьди къимет гана кӀанда. Зегьмет чӀугвазвайди коллективди, коллектив хъсан, нормальный, сбалансированный коллектив хьанва чаз последний йисара. Вахт-вахтунда мажибар гузва, чи къагъуда, чи район чӀехибур, чи меценатар, Имам Низамудинович Яралиев кьиле аваз, са еке, са кьадар ихьтин чаз фикир гузва чи кӀвалахриз. Гьар гьафтеда сад-кьве совещание жезва, килигзава, ихьтин квай, ихьтин кимивилер, нукьсанар гьабур хкудзава, жерди, къверди галаз чиз ихьтин жеда генани хъсанвал. Чухсагъул виридаз, михьивал хуьх, халкьар, вучиз лагьайтӀа чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, ма за квез лугьун, им чи Кьасумхуьруьн сельской территорияда и къенин субботник. Субботник районда физва чи кьиле. Вири сельское поселениера, вири учреждениера, чи ЦӀургъуз сельское поселениедани. Вучиз лагьайтӀа, за квез авай лугьун, куьнни шагьидар я. Вири чи тамун къерехар, рекьин къерехар, хуьруьн къерехар, хъенен михьиз аквазва хуьруьн. И вацӀур, муькуь абур гадарна только кьацӀанан мусор. Инал Гъалиб Гиландинович дуьз лагьана. Ша куьне са забор чукӀуриз хьайитӀани, маса ихьтин кӀвал чукӀуриз хьайитӀани, аваз гьахьтин куьгьне кӀвалер чукӀуриз хьайитӀани, куьн атана жилищно-коммунальное хозяйстводи Гъалиб Гиландинович идарада алукьа. За ихьтин мусордал атанва, заз чка къалур, советдал алукьа. Квез чна пул къачузвач квевай, чи тӀалабун я. Куьне гъиз инал гадарзава, инал чархарни гадарна аквазва инал. Конечно, акъудна кӀваляй гъана инал еке большегруз машин чарх гадарна хъфиз, ам регьят я кьван, ада тӀебиат чӀурзава. Чун арадал къвез мажбур жезва гьам михьин. ГьакӀ има и кӀвалах чи район михьиз къецин юкъуз мизад. Чна и авур михьивал хуьн. Зи тӀалабун ихьтинди я. Вучиз лагьайтӀа къенлай кьулухъни гьар вацралай, гьар 10 йикъалай экъечӀиз мусор михьиз жедай туш кьван, Ахмед Адилович. Я как точно, чна инал аквазва гьикӀ чи администрация работникар, вири структураяр, инал за тӀварар кьуна, вири экъечӀна хьи михьивал ийизва. Бес и михьивални чна хуьн. Чна тербия гун чи къвезмай несилдиз, аялриз. Гьабурузни чна къалурин михьивал гьикӀ чӀехи ятӀа. Школа къене хьайитӀани директорди или учительди замечание кӀанда, чан бала, ам низ гадармир, ам атӀа низ гадара. Куьчедай хъфидайла рекьин къерехдиз гадармир. Аялар я, гьелбетда, гъавурда авач, гъвечӀибур я, хъфидайла гьана са къяфет чар тӀуьртӀани, маса ихьтин ам тӀуьртӀани гадарзава са ихьтин чипс ам тӀуьртӀани, къерехарни кьацӀазва, гьакӀ има мажбур жезва мад кӀватӀиз. ГьакӀ има гьахьтин тербиядин кӀвалахни тухвана кӀанда, Ахмед Адилович. Вучиз лагьайтӀа има са касдилай аслу туш, чун 60 агъзур кас ава районда, гьар са кас михьивал хвена кӀанда. ГьакӀ има сагърай чи район, ихьтин михьи тӀебиат авай, чаз Аллагьди ганвай ихьтин чилер, ихьтин мублагьар, чи халкь сагърай. ГьакӀ има и кӀвалахар чи халкьдин куьмекдалди, халкьдин поддержкадалди чна ийида. Заз чиз, гьакӀ има сагъвал хьуй, чухсагъул, агалкьунар хьуй. Вири коллективриз, вири абуруз къецин иштиракнавай заз чухсагъул кӀанзава глава муниципального района Нариман Шамсудиновичан патай. Вучиз лагьайтӀа вири атана, гьада указаниедалди, гьада распоряжение кьилиз акъудна, къецин юкъузни чна михьивал ийизва. Им идал акъваз жедай туш. Вучиз лагьайтӀа къвезвайди гатфар я, вяъ хкаж жезва, озеленение кӀвалахар ава. Гьа патахъай чна генани икӀ продолжать ийида, то март вацралди, гьакӀ има ихьтин михьивал къайда чна хуьда, хъсан амукьун патал чи тӀебиат, чи районди. Чна эцигзава дезинфекционная яма, дезбарьер называется. Гьа тӀвар гьахьтинди я. Машин, мусор авай машин, полигондиз фейивайди, фена чӀирна хкведайвайди, хуьруьхъди, кӀвалихъди хкведайвайди. И ямада специальная яма я, машин полностью яма цӀурзавайди я, ада дезрастворда, хлорка квай ихьтин, хлорамин там. Ну, специальные растворы есть такие. Гьабурал цӀурда машин и ямада атӀана фена, ихьтин чархар дезинфекция авуна хъфизвайди. Ахпа инал и дезбарьер жеда, вот и тӀвар адан гьакӀ я. Чуть-чуть кьулухъ хьиз эцигиз чна ихьтин охранная будка, сторожевая будка. Дальше будет шлагбаум тоже рядом. Ибур куьне куь къуватралди ийизвайди? Ибур администрация къуватдал ийизвай кӀвалахар я, как его, Нариман Шамсудиновича поручение ганвайди я йикъара, ибур фад-фад ийидайвал хьана, вучиз лагьайтӀа кьвед-пуд йикъа ала чаз, пока базар юкъуз, крайний срок понедельникдиз къвезва Министерство природных ресурсдай ихьтин определённая проверка. Требование, закондин требованияр я ихьтин яма, дезинфекционная яма хьун, дезинфекциядавал машинар, транспорт къвезва. В последующем дальше уже у него будет располагаться, как его, мусоросортировочная линия. И йикъара атана проектировщикри, геодезистри, ахпа геологри, инра авуна замерар, буренияр авунвайди я вокруг свалки, внутри свалки авунвайди я. Исятда чна и свалкани документар подаватьнавайди я, уже третий раз мы подали документы. Государственный реестр, как его, авайди Горора лугьуз, куда ходят такие свалки, которые образованы ранее 19-го года. Гьа свалкайрал ихтияр ава до 2023 года размещаться абур, отходар. Ахпа государственный реестр объектов размещения отходов лугьузвайди, даз Горора лугьузвайди, гьа объектдиз, реестрдиз. Соответственно, в последующем здесь будет, как его, мусоросортировочная линия, ахпа жеда вичи дальше къведа полигон и цӀийиз чна планироватьна чка. Полигондиз цӀинин йисуз вири и кӀвалахар авайвал лагьана кӀанда, вири проектар, вири ихьтин абур, ийизвай харжар, вири ийизвайди меценатри расходда, Имам Низамудинович Ралиев кьиле аваз, мад сефер лугьузва, чухсагъул чна адаз, вучиз лагьайтӀа гьабуру спонсироваться вопрос я из личных средств, как его, гьукуматдин, чи район бюджетдай туш, амма вичи его личные средства. В последующем авунва полигонда, чаз жеда, как его, где-то и 3 гектарни кваз, около 10 гектаров чил жеда. Ахпа гьада чна цӀинин йисуз, Аллагьди гайитӀа, постараемся къачун чна лицензия на полигон. Дагъустанда полигонар лап тӀимил авайди, кьве полигон авайди, Кизлярский полигон и Избербашский полигон. Ина Избердиз мусор хутахна, зирзибил хутахна кьиле фидач, гьакӀ авайди, чна чи документация порядокда туна, вири вопросар дуьз ийида. Гьелелигда ина объект эцигзава, Аллагьди гайитӀа, чна има пока няндалди, базар къенян заливатьна вири куьтягьда и объект. К приезду комиссии объект будет готов и, соответственно, чна кӀвалах давамар хъийида. Гьа и юкъуз районда субботник физвай гьалар ахтармишзавай муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов Алидхуьруьн школадини хьана. Их тоже обрезка ийида, вичи расстояние длашда. Ибур икӀ амукьзавайбур я? Ибур как клумба, ибур им точно вот са форма гъана. Ну, не сухие, сидит, гъавурда авай кас. Мукьвал хьаначни? Ва, мукьвал зачем? Всё. Ичибур ава, хтулбур ава, жумулбур ава. Вири дуьзар хъувуна, яни? Виринра кьурай са шейни авач, а? Ва, ва, ва. Субботникдин гьерекатрихъ ва тамамарнавай кӀвалахрихъ таниш хьайидалай гуьгъуьниз райондин кьил школадин педколлективдихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Анал райондин регьберди хуьруьн школада кӀелунин ва тербиядин кӀвалахдин ери хкажунин ва цӀийи школа лазим тир материалринни техникадин тадаракралди таъминарунин месэлаяр веревирдна. Заз квез инал алай месэлаяр зи рикӀел алатдайвал, за вицекан. Учительский компьютер. Гьана аялриз бес жезвачтӀа, къачуна ман ноутбукар, къачуна аялривай ам жезвачни? Квез компьютердиз принтерни герек яни? Принтерни герек я, ксерокс. Интерактивный доскаяр за квез гуз гьафте вахъ. Гьафте вахъ. Куь гъавурда кьуна. Гьафтеда куьне интерактивный доскаяр эцигна, за шкилар яна куьне ракъурда.